ndakadula kachituka nkakatali koma muone koma ndakadula fa ndikakatali kwambiri. Entirely by renewable energy. Introducing Ectolife, the world's first artificial womb facility powered entirely by renewable energy. Ectolife allows infertile couple to conceive a baby and become the true biological parents of their own offspring. It's a perfect solution for women who had their uterus surgically removed due to cancer or other complications. With Ectolife, premature births and C-sections will be a thing of the past. Ectolife is designed to help countries that are suffering from severe population decline, including Japan, Bulgaria, South Korea, and many others. The facility features 75 highly equipped labs. Each state-of-the-art lab can accommodate up to 400 growth pods or artificial wombs. Every pod is designed to replicate the exact conditions that exist inside the mother's uterus. A single building can incubate up to 30,000 lab-grown babies per year. Ectolife allows your baby to develop in an infection-free environment. The pods are made of materials that prevent germs from sticking to their surfaces. Every growth pod features sensors that can monitor your baby's vital signs, including heartbeat, temperature, blood pressure, breathing rate, and oxygen saturation. The artificial intelligence-based system also monitors the physical features of your baby and reports any potential genetic abnormalities. The pods are equipped with a screen that displays real-time data on the development and progress of your baby. These data are sent directly to your phone so you can track your baby's health from the comfort of your zone. The app also provides you with a high-resolution live view of your baby's development. A special section in the app allows you to watch a time-lapse of your baby's growth and share directly with your loved ones. Because babies can recognize language and learn new words while still in the womb, Ectolife growth pods feature internal speakers that play a wide range of words and music to your baby. Through the app, you can choose the playlist that your baby listens to. You can also directly into your baby and make them familiar with your news before birth. Chabwe ine ndamvetsetsa kuti moyo uno kumakambirana zinthu kwabwino pepani kuti programu idayamba mochedwa ambuye atikhululukire timayenera kupanga zimene nthawi yabwino koma mwina mulungu atikomera mtima family zambi zofuna tikambirana nanu anthu koma mulungu atitsogolera. Ukondedwa izi maona apasi Satana wapanga factory mmene adzipangira ana apanga kuchema ndi afotokoza mucholembera china kunena kuti akuti pena azitha kugulitsa kamodzi kokha akukhoza kugula ndokeka ku nyumba kwanu. Mukafuna kubadwitsa mwana samabadwira mimba ya make nyumba ambuya azibadwira ku chimene chichi mayi achi azingosangalala zonse zili bwino mwana osanyumunya mimba ambuya
akuti mpaka na mwana atatu mwana ababa. Mulungu anapanga munthu chifanizo chake. Anamuumba changoli lotira pansi. Napo pia changoli kuya munthu mzake. Munthu ona changoli mtima. Zimene muona hapa ndi mafunzo ndi bafani kufunsa. Amene ndina anthu aso kufunsa. Izi ndizabwino sizabwino. Microphone alipo hapo ndi amene akosa atoa Joseph. Mungu kama tani zose sima leo ngalizabwino zidama anazanga ifocus sima leo ngalizabwino kuongezwa hiyo kwanza magazo. Okay. Pastor Grace. Mwachilengemeja muntu ezintu zoyipa abo bose zongoleka ngati zabwino kwa anthu amene ali ku chimenecho pamwe pa munthu amene asali ku chimenecho zikha zonse zabwino. Okay. Mafunzo sisi kufunsa ndio basi tuseme zingine za kufuata kwa system. Kuona wanga ndikuona kuti sizabwino chifukwa Mulungu wakalenga chinechi chonse anachilima. Unathokoza kunena kuti njira imene anayikonza yoti mwana abadwire ndi imene yoyenera. Ndiye ngati kasintha kugwiritsa ntchito machini kuti tiberekere ana ndi kuti tikutsutsana ndi chifuniro cha Mulungu. Ndi ananditsoka kwa iye woyesa chabwino choyipa woyesa choyipa kukhala chabwino. Inasema kuna zona sasa kuna zimenezi. Sumu pekutsa kumene kusoma leo. Chifukwa kwena mazafunika kanisa kama zapela toto penda kuna frangoti kati sumu pekutsa kumene. Dema lisiza bwino. Ufuna kuna kuti njira zimene zisimunape kupanga ikoni. Oh. Ndio kufusa ni mafunzo kuyaka. Brother Mika, njira hizi azinaisa ngapi kupata? Ayamba kuja. Kuna kumala sana yake. Okay. Basi leo amai wasini saya babo sana yake. Makubiro kazafika kwa ile ndio nishike kujao. Kujenga nzima ndio kusaidia nazo. Kama kuna sana yake. Kuna uno kwenye kitagani Awa sana yake. sana. Ile ndio. Ndio profesori Sana yake fanya kana kidogo. kunoku sinatsibikizi ngati ayamba komano zikuoneka kuti zokambirana zili mkati. Okay. Ndenge nikuze kuli kuna yamba. Muvomera kana mukaka. Muvomera kana mukaka. Pali njira zimene chifukwa cha kudza kwake ndipo kama dzendo la Satana zija. Mwana chomongeko. Pali njira zotseka icho, kutseka icho, kutseka ndicho kuti musulwe. Muvomera mukaka. Iya alikulizana. Zona zilizo zimene zole. Amatseka kuti bachama asachikira machikira akatseka izo bwino kuti mai azolewe kala kumeno. Mwanakira kwa Satana. Mena ngambira kwa Apostle Joseph. Kunena kuti simani kasaka ndoni zambi. Ino sikuwa bera kwa usana kuti akarandire. Kati ni wakuna chibeleke chache mara fulani zimajibeleke chani. Simuna zite zimene. Chani chake chingiro. Deu ndikumapeni kwa zinthu. Maana kanye mukujenga fufu kwa pesa nalo kwa dziko la basi. Panopo ku dziko la ku China akuti wakutsamia sita akaye kana mmodzo bado. Mufufuze zimene. Miezi itatu yakutsa ku China akaye kana mmodzo saka mmodzo. Zikucheka bwana. Chaka. Ndifuna kizola.
chifukwa kuzana Mulungu adatenga chifanizo chake. So ndiyo tukusa kusudi kuelewa kwa Mungu ndemulenge ndekabulaga kilo ndani gawanika masali wote useze bese kugira mwana mwana ni paso kilo ndani kwa Mungu iyo paso ya kilo ndani kama hivi tunaone hapa Mungu mwanzo zake anapokuwa kusema mama ndiyo wewe na kuti baba kama wale na kama utendeka imani tiko sikiri maya kuti bakala sasa maana sasa ndio ucha kwa sababu kisanzo kwenda Kristo mai akala okona ngomba mama wale kuzungumza mama obwana nyingi za Mungu mama mwana mtaka zake zakana sababu kwa kusoma na mwana mama kuzana kani niba mama yake kama kusoma kwa kusema ana mwana mama uyo bibilia kwa sara na kuti abange kumpati pasapoti kumula mwenye koti ndi kifanizo chake sasa sio mwenye dawa kwa pasapoti nani kumula mwenye koti sana ubile bila kupamba kwa sababu na kumwamba nani akufundira wakati wa Tukoze choya mimi hapo kuwazia Tanzania chimenda bali funi tawe ati kama kufuka chezeni kifoni tawe ata ndimba pasa mpala atua aliyesa kuongoza ndio wao nena hizo ndimo watu kena mtisa kama biblia kwa kibande hicho leo kifoni tawe ata kwa sababu tunadhamika kusimama kuongozea ndio gambi na pasera mimi wao ninazochika sisi ili Mungu akufahamu mambo bora ndio kasikiliza kanisa kwenye ulizi kutenda kwa potofu kuti masiku otsinze Ntcheu hiyo kufika kodi dziko lafika kwa mabanga zitokalinzizi zikutsimikiza kuti kukhala masiku otsinze ndipo kuna kubata zisiyo sina zonse ndinatufinaziona izi zile kwenye kuti masiku kukhala ndosiri pakati dziko lafika izi nditoke kwenye masiku amene kukhala kufika ndikonsekeleza kaibiri Yesu Kristo ndiyo kibanga kuli kipindi Mungu sawa na Yesu wambili babali bazambili zojilazi Yesu ndio nizakanizo rokuita Mungu amene Satana abese kupanga mtu afanye zojani ututane kutana kufanyika kitu cha Mungu kwa sababu abuza zote ine ndikula fundo swidi fundo yamba njakuti ife rose kwe samanyisa kubili ndicho nona njabasamba ndakula mawachi ni aisasibili na mweka juveka kali kuti azimaya bele ata kwani ngoyina mutaiya kwemekesha kwa subina lake malenda ndima ulamada ndira akozo majira ndira chituchimona ngatiwa tandisa urati tamone sio kikadibele tundiveka ngakiyo kama kuna watu mtaiya mwe ndiona njabasamba namba 2 Mulungu adabanga chiganizo kuti process ya kubadwa kwa munthu itichitika invisible. Kubadwa kwa munthu kutichitika mosaonekera ina. Mumene mulio mukadasangire munthu atibadwa munjembere. Sayasi yabwera kuno zichitika moyera. Pacho kachimenechi kulonga ndi blasphemy. Kukuchita mwanzona kumwamba because akunyasitsa zimene Mulungu adazika invisible luwa kusika kukhala visible. Pacho kachimenechi ndikunyoza kudomo sasa mbili ile jofu kwa ile jofu kwa kirengero mbere kumakabiro kuti kirenge muntu chifanizo chake mwachikhalidwe chake kunalipo kuti munthu uyo akalengedwa apatsidwa udindo olamulira pa zolengedwa zonse ndi munthu uyo akuchita kuumbidwa ndi longolozeka mutani munthaka nawo panopo chisachidabwitsa kwambiri kuti ndi chifukwa chani sukulu zathu akulimbikitsa kwambiri phunziro la sayansi sayansi akulimbikitsa cholinga choti ikapange kaunta chimene mupata kani anakhazikitsa kuti anthu zikhalibe ndi ganizo lonena kuti munthu
sakapangidwe kutolera mukulenga kwokha komanso tili ndi nzeru zoti tikozokana kumpanga munthu. Now mmene amanena kuti tipange munthu mchifanizo chathu mwachikhalidwe chathu takhala tikutsa munyengo imeneno tikukamba nkhani ya chilengedwe. Sikuoneka kuti munthu amene analengedwa ndi munthu waonwa kwambiri chilengedwe, ndiye panopo anzatuwa akupanga munthu oti munthu yakampanga akufuna samulitani chilengedwe oti azimpanga kontrol munthuyo kupanga china chinthu chimene akuonani akufuna munthuyo atsata chimene iwowo achikonza osati kuti munthuyo akafikenso povomereza ndikupembedzerani muona. Ndiye kupita kutsopano kuti zikuonekera poyera tsopano kuti ngati science imene kana dziko linakhala mabiliyoni years ago panopo akufuna amonetsa kuti science imene kuchitikadi ndi chitsimikizo choti munthu sanachidorani sanachidobwekera kumana chokutani mbozi. Ngatokoza lero ndakazoni nakuti akufuna kuti mafike kosiya kupembedza dalo. Ilibasa kwatitira ku biology kuti mnazokera kukozeni. Ndekuna big bang theory mena akazi kusina zake. Nesa zina kuna kuonesa kwa mimi ndio tabi. Mbele ya baba stress na kwa chema ile mazi. Inakona kwamba kumvesesa kwamba chikuchitika kwakodi chikokweba maso kwa Mungu. Tikamamva kuti anthu ayamba mwano, anthu ambakukira Mungu, sikuti zizalegera naye kumagwedwe kumapano pa zayambika. Komanso tikayang'ana nthete Saulo asanasimuka Paulo, akamapanga chake china chilichonse amagwiritsa ntchito boma ndi chachi. Pofuna kuononga ntchito iliyonse kuti Mulungu wayika, amathandizidwa ndi boma kukatenga makalata komanso kuchachi kukatenga makalata. Ndero sizodabwisa kumaona izi kuona zoti ndani mingombe akakwamba nawo manja kunazo kuna kuti zonse zilipidwa apapa timepikidwa mwina soma utumikazi mai kwambiri ndamana makhala kusangala kumalimbikisa chinthu choterechi ndikumazo nanga kuna kwamazilipidwa zimayi sitimafutika patendere Mulungu anati pasa njeti zikusamujeko Ufulu wa mayi. Mwalimu ni ufulu mena kwenye katika kazi. Teole unazimayi kama si ufulu juka kwa mbili, wina wa ufulu kumili. Kwa maana oti sitikia unazonza kuti, oma sisi nakalipelekeza kumamba, tizai makotoka. Mpambali wa mtu, tisake makotoka. Ezi chuti, tichirika liya mofasa, tichirika liya mwona. Netu unezo kuti, adaya mbakulesa mwea, adaya mbakulesa kuti ya yuku, adaya mbakulesa kuti ya jose. Ndipo kukupa sana ngolu inesu kunake 2020 ndi mabonda mbika mbera pankono panga kandi yake yoma nesuna kuti tufuna nipange choice space yake tumana sura isipoka bekatene ndekatene msisima hapa ndiyo ndi makuisa chilo makola mbera au chibanda kama mzuri nisimayo kambi ameko mbona kuisa chilo mbera ama kuna ni mafuto ochuruka anytime ene mtu waima mzuri ndufuna no paso ndipambe mbele kabeni keni paso ndene jakabene sipoma kama mafuto ochuruka ndene nisiku mbele ndikagona ndikagona usiku ndinapese kwenye zona zokuti ndene ndinangona nozuri ziko lata ziko mbila mkapezi nechina nikanikisa nene malila ndumada ndaulo nozuri ndasalianjine chechika nichani ndekunakuka chikutu cha mkambu chimene chimaba kusogolo kwanga chimene mampumi pake chinayembera kuti antikrist ndiye Anani maloto. anali maloto Afaru mbetsedwe. Aha. anali maloto ndiye kunapezera chitucho chinayembera mampumi pake kuti antikrist nekunayambula kumasimba umayerekedwa uli padziko lero sopano wabwera ndili ndikumane sopano nene kumana ndasalira chipika njana kuyang'ana pankolo pakopo kuti ndipate balance tupilanga zinakabika icho chionekera kuposta tupilanga nenezi sokochitika njani leo anakuuza kuti azimayi
nonga lino chimene chakuti kavakolo kumalemera kuposa thupi ndingati chimene chimakwanitsa kutseka icho ndingasomalika sikakwanisanso kutseka zina zake matupi kutseka kakwanitsabe ndinonga kuchitayi yuvo halali ananena kuti yakwana nthawi yoti munthu apangidwe haki. Ndikumaliza msadaka ule kumaliza. Kunena kuti choyambirira pazonse zimene tabwerera muno nkhani zonse zimene zakambidwa muno zikutitsimikizira kuti tili kumapero kwa nthawi. Yesu Khristu akubwera posachedwa. Komanso tikumbukire kunena kuti Satana ali kudziko kuno chifukwa cha challenge kuthamanjana ndi Mulungu. Zimenezo sanasiye adakapangabe. Pamene Mulungu akupanga zake iye akupanga zina. Pamene Mulungu analenga Adamu ndi Eva munda mwa Edeni iye akufuna mukhale business magnet. Kapena James ndi Paulo. Zimene zili zotsutsana ndi chimene mwake Mulungu adalenga. Komanso mmene ndanenera kuti kumapero kwa nthawi ichi ndi chizindikiro china chimene chakwaniritsidwa chakuchuluka kwa nzeru pa dziko lapansi. Chimene munthu motsogozedwa ndi mdierekezi akukwanisa kupanga munthu ndikumamupereka kudziko. Komanso timafuna tikumbukire mawu amene uthenga wina umene anthu ayikwa nayo kunena kuti zina zakudya zina zozola zimachokera kwa ana amakanda amene tikaona awa akuti 3,000 ana pachaka. Ndimafuna ndikudziwitseni kapena ngati mukudziwa kale kuti panali ganizo loti Malawi azitayitsa azimayi zimene kunjako zinafikapo kale. Tikapita ku South Africa mayita kukhoma maposta kuti ife ndiye akasilozo akukayitsa ina. Koma kwacho kuno mwa chisomo cha Yehova zikuoneka kuti zikulimba kumene konso kuli zikhomo kumene kumafunika lamulo limenelo. Ndiye ndimafuna ndikudziwitseni kuti pamene Satana walephera kugwiritsa ntchito kuti azimayi azichotsa mimba amene amafunira wapeza njira zina zoti azipangirana aja mangana 30,000 posewa azipita nawo kuti ndi azimayi angati amene azikulana. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni kuti alipo ndithu azimayi a mzimu wawo amene azakula mmene amanenera abusa kunena kuti alipo ndithu kapena zayamba kale chifukwa Satana ngochenjera watikolera maphephe ochuluka. Akuziwa kuti anayaluka kale m'Baibulo, anayaluka ndi kuziwitsidwa ndi kuwulidwa kuti azabwera mchitidwe, azabwera ndi malambiro, azafuna kulambiridwa, azabwera ndi chowumba fano kuti ankhagalira mbiri. Zonsezo akudziwa. Komanso akudziwa zonoti pali anthu ena zimene sapanga nawo ndikuwapeza njira chifukwa anayaluka kale nayenso wapeza njira kwa akuziwa zonoti ena azabisala azathawa. Wapezanso njira zoti akapeze kuti akapeze kumene angabisala. Ndimafuna kuti tikhale anthu kuchenjera. Nkhani ya sayansi ndiyotsutsana ndi zamoyo. Nthawi zonse sizingakhale pamodzi zitafuna zitakana. Ikupangira paine sayansi mwana kulonena uchi kuchitira chipongwe moyo umuchalenja moyo. Tiyeni tikhale m'maso ndikukhulupirira zonoti pamene tilipa ndi pamene palipo yenderera. Koma tikati tizungulire ngati padzana kumudzi kwathu amanyisabwe yoyenda imakumana mchala. Tiyeni tikhazikire pamene tilipo kuti tikaonane naye Yehova mwini chilengedwe maso ndi maso ngati kukhumba tili nalo. Komanso ndimati kumve kukonderedwa. Anthu atu achokera kutali kutiyendera kubwera kuno timve chisomo chifukwa ena mauthenga awawo sapeza ndipo zimene tawululidwa sazidziwa. Kuoza mambiri amakamba zote maimba chamana chomba chili apote alimba kuti ninja na Boston California is ready to help you. California kwa Amerika ndiye chomba cha chikulu ulipofuna kudai mimba bila California ikutatiza. Tufanye malize mwenyewe kwa kuongoza za Mungu au na azabu ya Israeli na kujezi na nusu na
Mustari kaya sabata ya kwa Yesu ndio. Kifanya kama isiwa ndani ya malipisa wewe tutasema sana. Anania kama isiwa ndani ya malipisa kama walizwa wa kuhuni. Ndani ya malipisa sisi. Kifanya ndio yao. Ndina kambi anaboka ndesete. Ndimaka mtani ndipo ndio sana ita ndema anthu azonsezi. Kuma bebangu kondole ndipakati masana leo wasana de kapena sande siku la chirombo. Ndinabwera kwa Yesu kumpembedza Mulungu mzimu ndi njonani kusuka sabata la Yehova dukhala njonani chakumwa kumamba. Izi timangoonetsana kuti ino ndi nthawi ya kumapeto pamene Satana afukapanga zimenezi dziwani kuti Yesu akubwera. Ndikudabwitseni kunena kuti ku Genesis chapter 1 Mulungu adapanga munthu muchifanizo chake nakumira mpweya moyo mphuno zake muchonakhani moyo. Muchivumbulutso 13 chirombo chikupanga nakenso fano lake ndechiperekano mpweya mufano kuti mpweya kuti fano changoyo liyankhule. Izi ndi zimodzi mwa njira abusa kuti Josefe muyende bwino pamodzi ndi abwenzi ako Mozambiki koma asanatuke anthuwa tikati kupemphera kuti ayende ndi changoyo dalitso la Ambuye. Uku kuti kumapeto kwa maphunzirowa tikulankhula ziwiri zitatu kena kutikhala tikusiyana. Ndechifukwa cha abwenzi anzathu amene akufuna adzinyamuka musachokere malipoko kuti tikupemphera mutuluke ndi dalitso wa Ambuye.